na, shi a hkrung ai mungga hpe e, woi awn myit mang lu na matu ahkaw ahkang hpe e hkam la ai majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya anhte dai ning daw mi jan wa sai hku rai nga yang, August shata shang wa sai nga yang gaw, shata matsat, shata man matsat hte. Rai wa jang gaw, anhte dai ning na, 119 lang na shakawng kungdawn laika mung ngut wa maga de rai wa sai hku rai nga ai. Dai ni gaw anhte Hebre ga kanu nambat 20 du sai. Dai gaw Rosh, Rash mung nga, Rosh mung nga, shi gaw ra nsen hte rai nga. Ndai ra nsen, Rash ngu ai gaw, anhte grai ahkyak ai ga rai nga. Anhte Chyum laika kaw e, shawng nnan e, na ga si gaw ndai kaw na rai nga. Barashit ngu ai, Barashit ngu yang gaw, kaba u jan, ningpawt ninghpang, shawng ningnan, shawng ningpawt e nga ai ga si rai nga. Ndai Rash ngu ga si gaw, nnan, shawng jahtum, nnan rai nga lam hpe e, anhte ni ndai ga si ahkyak ai ga si langai mi rai nga ai. Grau nna, dai ni anhte ndai 119 lang na shakawng kungdawn 153 kaw na 160 lapran hta e lawm ai mungga ni gaw, da, grau nna tara rung kaw e lang ai ga si ni rai nga ai hpe e anhte mu lu ai. Ya, ndai hpang wa, nye a nning kri yu nna, ngai hpe mawai la e. Look at my misery and rescue me. 152 gaw, matut nna tsun ai, nye a amu hpe jeyang nna ngai hpe hkye hkrang la e. Karai Kasang hpe e, shakawng kungdawn sara wa gaw, hpyi nem ai nsen rai nga ai. Ngai byin nga ai lam ni hpe yu u, da. Shi hkam sha taw nga gaw, shi sak hkrung lam hta e, n tara ai hku nna, hpyen ni hku nna shi hpe maw mawn ai, n tara ai hku nna shi hkrum katup nga ai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw, nye a gawng malai hku nna, nye a tara kasa, my advocate, my defense lawyer, Karai Kasang hpe e shi gaw, shi a gawng malai hku nna, tara rung hta e, tara kasa tai ya na matu, Karai Kasang hpe e shi hpyi nem ai nsen rai nga ai. America mungdan kaw e, Myen mungdan hkan gaw ahkyak e gaw, nang pa wa lu jang, nang hpyen du kaba rai jang, nang hpa n tsang ra. Ndai mungdan gaw ahkyak dik gaw hpa baw ta nga, nang tara hpe chye yang, ndai mungdan na ntsa dik htum kaw nga ai, dam mada tai ai ni mung, grai rai na mungdan hpe woi awn lu ni mung, lawyer ni rai nga. Hpa majaw, ndai tara hte sak hkrung ai shara kaw gaw, tara hpe dang ai ni a shara rai nga. Dai majaw, anhte ni TV kaw sa yu yu, TV kaw na series ni yawng hkra law malawng, ya, ndai lawyer ni hte seng ai TV zatlan hkrai hkrai rai ndai mungdan. Boston Legal nga zawn re ni, grai mying kaba yawng hkra series ni, langai lahpang lai yu jang, anhte ndai mungdan gaw, nang ma ma byin jang mung, nang accident byin yang byin, marai langai mi nang hpe n tara hku sa tsun yang tsun, ndai ni na ga si ga hpa baw ta nga, call my lawyer. Nye a tara kasa hpe ngai shaga na, ndai rai sai, shanhte na matu ahkyak dik. Yang e, ndai KBA a sasana magam bungli kaw shang lawm hpang wa ai kaw e, ngai mung shi hkre shi, ndai Burma Advocacy Group nga kaw e, dai kaw mung ngai member langai hku na lawm nga hku rai nga yang, ndai Burma Advocacy Group nga gaw, ndai mungdan kaw ya anhte grau nna Myen mungdan kaw na sa wa ai ni, ndai kaw e, tara upadi hte rim hkrum ai ni, ya li, bungli grau kaw anhte Texas hkan byin ai, New York hkan byin ai, anhte a Jinghpaw ma ni, amyu myu ma ni rim hkrum jang, immigration ni, ICE ni rim jang, nambat langai shanhte shana gaw, ndai Burma Advocacy Group nga ai, ndai grau na anhte moi na American hkalahpung ginjaw a amu madu dingsa Roy Medley gaw woi awn nga ai nga, shi kaw e shana, Rai nang shi kaw na shi a lawyer uksu ni nga ai, shi hpe karum ai ni nga ai, shi hku na bai advocacy ngu ai, gawng malai htinglu ya ai, gawng malai hpyi shawn ya ai magam bungli hpe galaw ai hku rai nga ai. Dai majaw ndai Burma Advocacy Group nga gaw anhte mung i grau na shang lawm ra lam ni, anhte kaga hku n lu galaw rai tim ning re, anhte a gawng malai hku na yak hkak hkrum nga ai ni hpe karum ai, ndai zawn re organization gaw anhte mung dang di hku na shang lawm ra lam nga ai hku rai nga. Ya hte hkan e rim hkrum ai ni hpe mung shanhte grau nna, ndai BAG da, BAG. Ya hte anhte ni camp kaw e mung, dai kaw na ကိုယ်စားလှယ်, Kayin ma, Kayin shabrang, sara langai mi mung, dai lam hte seng na sa tsun dan lai wa sai da i. Dai gaw advocacy ngu gaw, mare langai ngai n tara ai hku na byin ai shaloi, shi a gawng malai hku na tsun ya ai, tang shawn ya ai magam bungli rai nga ai. Ya dai ni ndai tara, ndai Shakawn Kungdawn sara wa mung, Karai Kasang hpe e shi gaw, nye a gawng malai hku na, nye a tara kasa, nye a defense lawyer, nye a advocate, tai ya rit, ngu nna hpyi nem ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai gaw legal language, Greek na Hebrew hku na grau nna, tara rung kaw e lang ai ga ni hpe anhte mu lu ai. Plea, jeyang ya rit, deng ya rit, nga ai lam ni hpe e anhte mu lu ai. Anhte Chyum laika kaw mung ndai defense lawyer hte seng na grai mu lu ai. Ya anhte Yoba a laika hpe anhte hti ai ni, Yoba laika hpe anhte yu dat ai shaloi mung, Yoba shi a asak hkrung lam hta e shi gaw tara ai hku na yawng galaw ai. Shi dinghpring ai lam ni galaw ai, alu jaw ai, grau shi hkan nang ai rai tim, shi gaw ning gri byin wa ai shaloi shi gaw Karai Kasang hpe pyi naw, shi gaw deng mayu ai. Rai timung, shi gaw ndai nye a gawng malai hku na da, Yoba 9 hte 33 gaw anhte, Karai Kasang hte nye lapran hku na, nye a gawng malai hku na, ngai a matu tsun ya na, nye a matu tsun ya na wa kadai nga nga a ta? Who will stand between me and God? Karai Kasang a man e mung nye a gawng malai hku na tsun ya na wa hpe ngai ra ai, nga na tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai zawn gawng malai tai ya wa gaw, shi gaw lit mung nga ai hku na, shi gaw ndai zawn rai ning gri hkrum ai wa, n tara ai lam ni hpe e shi gaw tara rung kaw e tsun ya lam ni hpe e anhte mu lu ai. Matut nna gaw, nye a amu jeyang nna ngai hpe hkye hkrang la e. Ndai hkye hkrang la ai ngu ga si ma grai, chyum mungga kaw e ahkyak ai ga si langai mi rai nga. Hkye hkrang la ai ngu gaw, ga'al, hkye hkrang la ai wa ngu hpe gaw, go'el. Go'el ngu gaw, nang, ya, anhte ni Chyum laika kaw e, go'el ngu gaw hpa baw ta nga yang, Naomi hte e Ruhta gaw, Moba mung de sa mat wa, Moba mung na nang Yuda mung de bai du wa ai shaloi gaw, shanhte moi lu ai, shanhte a htingbut htingra ni mung masha ni lata du mat wa. Nang Naomi mung madu wa n lu sai majaw, shi na sutgan ni hpe masha ni la kau. Zawn re sha gaw, Naomi gaw gaida, ya Ruhta mung gaida rai taw nga ai shaloi gaw, ndai ni a malai kadai wa tsap ya na, tsun ya na ta, nga shaloi gaw, ndai ni hpe bai hkye hkrang la na, redeem, ndai ni hpe bai shaw la ya na, pawng da ai kaw na, sum mat ai kaw na bai mahkrai la na gaw kadai nga a ta, nga shaloi, ndai wa ni hpe hkye hkrang la wa gaw Boa ngu ai nga ai. Goel nga hpe Boa hpe Goel. Shi gaw, Boa, ndai Boa gaw, shi gaw ndai Naomi hte Ruhta hpe e, shi gaw mahkrai la na, hkrang la na matu shi gaw lit nga ai wa mung rai nga, amyu kinsman rai nga, redeemer rai nga. Lama wa na, ndai ni hpe hkye hkrang la na kadai nga a ta? Shanhte a malai gawng malai hku na, shanhte a hpe kadai tsap ya na, who will be their advocate? Who will be their redeemer? Nga shaloi gaw, Boaz gaw, ye, ndai Naomi hte Ruhta, shanhte sum mat ai, shanhte htingbut htingra ni hpe e, lit nga ai langai mi hku na, Goel galaw ya ai. Dai ni ndai hkye hkrang la ri, ngu ai, Karai Kasang hpe mung hkye hkrang la ai wa, redeem hkrang ai wa nga na, anhte ni, chyum mungga gaw Israela masha ni gaw hkam la ai hku rai nga. Oh, Israela masha ni, masha ni lata kaw du mat sai. Egutu mung kaw e, Egypt ni a, Egutu ni a mayam tai mat ai shaloi Karai Kasang gaw shanhte a Goel, shanhte hpe lup mat ai kaw na, shanhte hpe e, dai zawn rai nna, grai rai na hka hte lim mat ai kaw na sa shaw la na matu Karai Kasang gaw shanhte a Goel, Redeemer, hkye hkrang la ai wa rai nga ai, nga na anhte ni Chyum laika gaw Karai Kasang hpe tsun da ai. Made hpang matut na mung, Israela masha ni, oh, bawng dung hkrum mat wa ai Babulon de. Babulon de du mat wa shaloi mung, ndai ni hpe e hkye hkrang la na matu Goel, Redeemer, lup mat wa kaw na, masha ni a lata du mat wa kaw na hkrang la na matu gaw, Karai Kasang sha rai nga ai, ngu ai hpe myihtoi ni langai hpang langai gaw Karai Kasang hpe Goel ngu tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw e hpang daw, anhte ni Chyum laika kaw mung, anhte ni 1 Yawhan 2:1 kaw mung, ye, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a, anhte hpe e yubak kaw na, ye, dai kaw e anhte lup mat na, dai kaw e, ndai zawn rai na, rem da hkrum ai kaw na hkrang la ai Goel gaw Madu Yesu Hkristu rai nga ai, nga nna anhte 1 Yawhan 2:1 kaw mung tsun dan ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw anhte dai ni, ndai shakawn kungdawn sara wa tsun ai lam mung, ye, shi a nni nkri hpe e Karai Kasang gaw mu ya nna, shi a gawng malai hku nna, shi a matu jeyang ya na, shi a matu deng ya na matu gaw Karai Kasang rai nga ai. Shi gaw, Goel ngu gaw hpa baw ta nga yang, Karai Kasang rai na sha n rai, nang hte mung seng ai wa, covenant, nang hte ga shaka la da ai wa lam hpe anhte mu lu ai. Ndai shakawn kungdawn sara wa gaw matut na Karai Kasang hpe mung shi tsun ai hte maren, shi hkum shi mung bai shadum la ai hku rai nga. Ngai hpe zingri ai ni hte hpyen ni law nga ma ai, na a sakse ga hte ngai shai nga nngai n rai. Shi gaw, hpyen ni hpe e, nanhte dai hku galaw, wora ni ngai hpe dai hku galaw ngu shang ga, shi hkum shi mung shadum la lam hpe mu lu ai. Chyum laika hta anhte ni yu dat ai shaloi kalang lang rai yang, Chyum laika ka ai ni gaw, grau na shakawn kungdawn sara ni gaw, masha ni hpe sharin ai shadu ai. Lawm lawng ngai hpe bai hti yu ga, shi hkum shi shadum la lam law law nga, self talk. Self talk grai ahkyak anhte kalang lang. Ngai, anhte kalang lang, mungkan hpe anhte galai shai majaw, anhte, we want to change the world, but nobody wants to change themselves. Ya, anhte mungkan ga hpe galai shai kau shangun mayu ai. Ya, ndai gaw, ndai hku galai ra, wora wa gaw dai hku galai ra, nga tsun ai. Rai timung, ngai shawng galai ra ngu hpe anhte ni kalang malap kau hku rai nga. Rai timung, anhte Chyum laika hpe bai hti yu shaloi gaw, Karai Kasang e, ndai galaw ya rit, ndai ni gaw n hkru nga ai, ngu shang ga shi gaw, nye myit masin e, nye myit masin e, nga na, shi hkum shi mung bai tsun sharin la ai. Shi a chyeju hpe hkum malap kau e, nye myit masin e, nga na, shi hkum shi ma galoi mung tsun shadum la ai. Ya ndai kaw mung shi tsun nga, ngai gaw nye hpyen ni zawn rai na n re sha, shi a lam kaw na ngai n yit na nngai, nga na shi hkum shi kalang mi bai shi yin la lam ni hpe e anhte mu lu ai. Anhte grau na dai ni, ndai mungga hta e anhte mu lu ai gaw, shakawn kungdawn sara wa hkap la ai gaw, Karai Kasang gaw ngai hpe hpan da ai wa sha n rai, ngai hpe hkye hkrang la ai wa re ai. Myanmar ni hte rau ga shadawn mau moi hku na tsun lai wa sai. Myanmar ni a aten hta anhte ni n lawm ai ni, kalang mi bai anhte ni bai myit yu ga nga yang, ndai tara hkaw sara kaba langai mi shi ga shadawn hku na tsun ai rai nga. Ma langai mi shi ndai bawk li langai mi hpe grai aten gai la na, shi galaw la rai na, shi gaw, oh, hka kaw e sa chyam yu ai. Shi grai mung ra ai, shi nan galaw la rai nga. Shi hka kaw sa tawn yu shaloi, hka hpung la kaba wa na he, dai shi a li gaw hka hte lawm mat wa hku rai nga. Hka hte lawm mat wa jang, shi gaw kaning gade hkan sai la tim n mai mat ai. N mai mat wa shaloi gaw shi kaning n chye di dan ta bai wa grai myit n pyaw ai hte, hkrap ai hte. Rai timung, lani mi shi shanhte myu downtown de bai sa wa shaloi gaw, ahkang seng langai mi, Goodwill zawn re ahkang seng langai mi kaw e, shi na li wa sha ni dut taw nga hpe mu taw nga hkawra, dai hpe sa mu jang shi grai kabu mat ai. Ha, ndai nye li rai nga ai, nga na shi gaw, seng kata shang na, seng madu wa hpe, ndai nye li re ai, ngai hpe bai jaw rit, nga tsun. Rai timung, seng madu gaw, ndai hpe, ndai li mat mat sai re, nang masha ni tam lu nna shanhte gaw, ndai de bai la wa ai, nang bai ra jang gaw, ndai hpe bai mari la u, nga tsun. Nang dollar 2 hte. Jang gaw ndai ma nta wa na, shi kaw nga ai gumhpraw yawng hkra mahkawng la na, ndai shi galaw da ai hka sanghpaw li hpe bai shi nan bai sa mari la ai. Shi dai hka sanghpaw li hpe bai lu la shaloi, shi grai kabu ai. Grai kabu hpa majaw ta nga yang, nang hpe da, ndai li nang hpe da, ngai gaw da, nye grai tsawra nna, ngai grai ra nna, ngai galaw da ai. Rai timung, nang mat mat wa ai. Masha ni lata du mat wa ai. Ya gaw, nambat lahkawng lang hku na ngai gaw galaw sha n rai, ngai bai mari la ai. Yeah. Second time, I bought you. Ndai gaw anhte Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu hku na anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la magam bungli hpe ga shadawn hku na tsun ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da ai. Anhte hpe hpan da wa re. Rai timung, anhte shi matsun maroi kaw na, shi a chyeju, shi a tsawra myit kaw na anhte gaw yit mat wa ai, dam mat wa ai, man mat wa ai. Shara mi gaw yubak a htawng kaw e anhte ni lup mat wa ai shaloi, Karai Kasang bai hkye la mayu ai. Hkye la mayu shaloi gaw, ndai nye na re ngu na n mai mat nga, shi manu jahpu kalang bai jaw ra. Shi kaw nga yawng hkra ndai ma, shi kaw nga yawng hkra la nna bai sa mari la ten, Karai Kasang mung, shi a tsawra dik ai Kasha, Madu Yesu Hkristu hpe arang bang na shi hte bai ndai lup mat wa ai, ren masha ni lata du mat wa ai, yubak a sharen da hkrum ai lata du mat wa ai, anhte hpe bai shi mari la ai. Ndai gaw Redeemer, kalang a Karai Kasang a hkye hkrang la ai magam bungli rai nga ai. Dai majaw, ndai lam hpe e hkam la ai shakawn kungdawn sara wa gaw, masha ni gaw amyu myu tsun na re ai da. Tara n lang ai ni, na a tara n hkan ai ni gaw lam amyu myu yit mat ai rai timung da, na a mungga gaw da, tengman hkum tsup nga ai. The entirety of your word is truth, and every one of your righteous judgment endure forever. Makau grup yin ni gade n jaw n teng ai hku tsun ai rai timung, nang gaw tengman ai wa, nang gaw jaw ai magam bungli hpe galaw, hpang jahtum ngai hpe hkye hkrang la wa mung nang rai na re, nga na shi Karai Kasang a mungga hpe e manoi manat na, shi a hkye hkrang la lam hpe e tam ai lam hpe mu lu ai. Anhte myit Yoba shi gaw n tara lam ni shi amyu myu hkum sha shaloi shi, shi a gawng malai hku na, shi a defense lawyer, shi hpe, shi a malai tsun ya na hpe shi tam ai. Karai Kasang hte shi lapran kaw pyi. Rai timung, anhte Yoba laika kaw e, anhte bai hti yu shaloi, ha, Ngai jahtum gaw, nye a hkye hkrang la wa, hkrung nga ai hpe ngai chye nga ai. Dai majaw, anhte ni mahkawn, anhte galoi mung, ndai mahkawn ai. Nye a hkye hkrang la wa, hkrung nga ai gaw ngai teng teng ngai chye nga ai, teng teng ngai chye, Yesu gaw hkrung nga, ndai gaw, ndai ga si rai nga ai. Redeemer live. I knows my Redeemer live. Ndai hta e, shakawn kungdawn sara wa mung, dai zawn rai nna, shi a makau grup yin ni hta e, n tengman ai lam ni law law byin ai, shi hpe amyu myu jahte tam ai, shi hpe amyu myu n re hku nna, shi hpe shalup kau ai, shamat kau na rai timung, Karai Kasang gaw nye a tara kasa, nye a gawng malai hku na tsun ya wa rai nga ai, ngu ai hpe shi gaw kam ai hte shi, ndai daw hpe shi htum da lam hpe mu lu ai. Dai hte maren, dai ni mung anhte, Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe ga sadi law law jaw da lam hpe anhte mu lu ai. Ya anhte gade n na yang hkam la na, shi a shana lusha poi mung, Madu Yesu Hkristu tsun ai. Ngai gaw asak muk rai nga ai. I am the bread of life. Whoever comes to me will never be hungry. Ngai kaw sa wa ai wa, ngai kaw machyu ai wa galoi mung, kawsi na n rai. Whoever believes in me will never be thirsty. Ngai hpe kamsham ai wa galoi mung hpang gara ai lam hkrum na n rai, nga na Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun ai ga sadi hpe dai ni, anhte kalang mi bai myit dum let, kalang lang anhte sak hkrung lam hta e, kawsi ai lam ni law law nga, hpang gara ai lam ni law law nga, anhte hpe lam shadam ai lam ni amyu myu nga, grau na, lani hte lani anhte de, social medias, ya, grau na AI, ya, artificial intelligence, ya, hkrit ra dik gaw dai rai nga, ya, anhte ni lawm lawng, jawng hkan e, AI lam ni tsun taw nga, AI gaw lani mi hta e, anhte yawng hkra hpe lam maga mi hku na woi shadu mat wa na, hpa majaw nga grau na hkrit ra gaw shi gaw, hallucination da. AI ni hpe nang ma ma san dat jang, n chye n nga, grai chye zawn rai na nang hpe htai dan ai. Dai majaw, anhte computer kaw na rai sai gaw, AI tsun ai gaw, jaw ai ngu hku na anhte hkap la kau ai. Anhte hpe amyu myu masu ai hku na, lam shit na ni gaw, law magang shani hte shani dai rai nga. Kaga hku na n rai, anhte hpe lam shit ai lam ni law law nga ai. Ning re lapran ni hta e, anhte gaw, hpa baw hpe ngai teng teng ngai chye na ta? Gara hpe ngai teng teng kam na ta? Madu Yesu Hkristu, ngai hpe mung kam u, nye Wa hpe mung kam. Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni, shi a ga sadi ni hpe anhte kalang mi bai anhte shadum la ai hte, anhte sak hkrung na lam nga mali ai hku re. Ya ndai ten hta e matut nna, anhte Madu Yesu Hkristu anhte a matu lajang da ai, shi a mauhpa tsawra myit hpe anhte galoi mung adum nga na matu, ndai shana lusha poi hta e, anhte chyeju dum ai myit masin hte arau sha sit shang sa wa ga ngu nna, yawng hkra hpe e saw lajin ai hku re, chyeju hte e, kanu kawa hpungtau mare lahkawng mung shawng de shara la ya rit.